Hola amigos y amigas, bienvenidos a este espacio de Ura Despertares. En esta ocasión hablaremos del bruxismo y cómo podemos eliminarlo de nuestra vida a través de herramientas como el sueño y el pensamiento, es decir, con nuestra mente. El bruxismo se define como una actividad anormal y parafuncional de los músculos de la masticación que se realiza de forma inconsciente. Las personas con bruxismo mantienen los dientes en contacto durante un periodo largo de tiempo y con una fuerza que en ocasiones llega a alcanzar el 60% de la máxima que puede ejercer en la masticación normal, lo que ocasiona problemas con los dientes, articulaciones y músculos de la boca. Se manifiesta de dos formas o hasta incluso pueden aparecer ambas conjuntamente. El primero es el bruxismo excéntrico. Este sucede cuando la dentadura superior e inferior se frotan y producen el rechinamiento. Usualmente esto es lo que ocurre durante el sueño. Y por otro lado tenemos el bruxismo céntrico. Este es cuando naturalmente apretamos los dientes. Bien, primero hablaremos del bruxismo excéntrico, es decir, cuando se presenta durante el sueño. Recordemos que en el sueño, nuestro subconsciente suele reflejarnos las impresiones sensoriales que luego las experimentaremos en la vigilia. Por ejemplo, si soñamos que alguien nos persigue, es probable que en nuestro día a día nos sintamos controlados por algo externo. Esto quiere decir que cuando dormimos y rechinamos los dientes es porque estamos soñando cosas que tal vez no nos gusten cómo se sienten. Para comenzar a solucionar esta forma de bruxismo, podríamos buscar tener sueños que resuenen con tranquilidad, paz, libertad, es decir, lo opuesto al estrés y ansiedad. Antes de dormirnos, podemos cerrar los ojos y visualizar que estamos en un paisaje hermoso, de vacaciones, relajados y sin presiones ni responsabilidades. Elige tu paraíso favorito. Métete adentro de esa imagen y siente cómo, por ejemplo, tienes los pies en el mar y escucha las olas, o cómo respiras desde la cima de esa montaña y escucha los árboles. En ese paraíso estamos completamente solos. Todas las demás personas están bien y siempre lo estarán. Es un viaje que decidimos hacerlo solo y agradecemos que lo estamos haciendo. Recomendamos hacer esto también si durante la noche nos despertamos y volvemos a dormir, o cuando nos vamos al baño por la madrugada. También lo podemos hacer antes de una siesta, o hasta incluso cuando nos estamos por quedar dormidos viendo una película. Mientras más veces lo hagas, más fácil le será a tu mente imaginar el paraíso que elegiste. Al hacernos este hábito, estaremos de a poco obligando al subconsciente a hacer impresiones sensoriales opuestas a aquellas que nos hacían rechinar los dientes. En realidad, al hacer esto, no solo que gradualmente dejarías de rechinar los dientes, sino que también tus días cambiarían por completo. Recordemos que se dice que el 88% de lo que vivimos es producto del subconsciente. En el caso de experimentar ambos bruxismos, esta técnica también podría hacer desaparecer el bruxismo céntrico, es decir, cuando nos apretamos los dientes en la vigilia. Sin embargo, es necesario aceptar que nosotros tenemos el poder de solucionar el bruxismo, como así también tenemos el poder de solucionar cualquier problema que se nos presente. En caso de no sentir que tenemos el poder de solucionar cualquier cosa que se nos presente, es momento de cambiar el concepto que tenemos de nosotros mismos.
y tu concepto de ti mismo solo puede ser sacado desde tu conciencia por otro concepto de ti mismo. Seguramente este tema lo abordaremos en otro video. En el caso del bruxismo céntrico, es decir, cuando apretamos los dientes durante la vigilia o cuando estamos despiertos, es una buena oportunidad que se nos presenta para estar en el presente. Lo más fácil sería revisar si estamos apretando los dientes e intentar dejar de hacerlo. Sin embargo, es probable que nos encontremos en muchas oportunidades apretándonos los dientes nuevamente. Al revisar si estamos apretando los dientes, es ahí cuando estamos en el presente. Podríamos fijarnos justo en el momento que los estábamos apretando, en qué estábamos pensando, qué emociones estábamos experimentando. Las emociones, emotion, y de energy, motion, movimiento. Las emociones son energía en movimiento. Es probable que aquí estemos ante un posible patrón de pensamiento el cual nos haga apretarnos los dientes. Aquí podemos haber encontrado la causa del efecto. Por ejemplo, si me encuentro rechinando los dientes y justo estaba pensando en una persona, es probable que tenga que investigar de qué manera puedo cambiar la relación que tengo con esa persona y principalmente lo que pienso de esa persona. Si de una persona tenemos el concepto o creencia de que es egoísta, esa persona siempre se comportará de forma egoísta con nosotros, porque nosotros justamente estamos creando eso con nuestros pensamientos. Puede que esa persona sea algo egoísta, pero al fijar nuestra atención en eso, solo experimentaremos con ella esa cualidad, la de egoísta. Es importante comprender que en donde pones tu atención, eso se expande. Aprendamos a poner atención en las cosas lindas de las personas, en lo bello, para que eso se expanda. Pay attention. La palabra pay significa pagar, invertir. ¿En qué inviertes tu atención? En fin, este era un ejemplo de cómo se puede trabajar el bruxismo en la vigilia cuando previamente encontramos la causa. El bruxismo es una invitación a calmar a la mente, a la loca de la casa. Ser más consciente de lo que estamos pensando y ser más consciente de lo que estamos sintiendo. Y recuerden que todo conocimiento debe llevarse a la práctica, para que esto se vuelva nuestra experiencia y no solo sea información teórica. Cualquier duda nos pueden escribir a los diferentes medios de comunicación y comparte este video si crees que le ayudará a alguien. Y muchísimas gracias por escuchar. Dulces sueños.